There's a fucking guy, I love this guy, he's the best in the evening night time, the fucking bitch guy, I'm best in my heart, in the Lord. Let's go. Oh, I'm sure he's a fucking best today, so I was praising in my heart in the Lord Vishnu. I was today praising the fucking guys. I'm now time to sit and praise, my praising in my heart. Oh my God, motherfucker, I'm so Sabo yung kesa tongkha. Oh. Ta bwrwi naithok bwla khe tangmani bai khe photo khanani. Tak bai khe borok photo mano khanani. Jesbo nogo thangwi filter thepa se ma hasina ano photo. Hai, o borok tamo kwswk, oi, tangsa. Kuno ye. Tangsa. Kuno ye, bwrwi photo sano. Hwnkhe? Hwnkhe tak photo kwrwi hora. O, ano tamani, tamani baba ochai chwng ano kaisa jaga o twlang thang nono. I, aing ding ni tak tam sanai sawan ang nono hari lam ding de. I'm a fucking depression to my love no. Hade, hade, fucker boy, come here. Ya, sir. Masu, masu, mukul, mukul, kunai. Come here, Mahade, I'm Mahatari. Love Krishna, I will place in my heart in depression. You are the place in motherfucker. Where? Come here. What's problem? Say to me. Come, come. Lord Vishnu, I will place in my heart, Lord Vishnu, Mahatari. Place in my heart, Lord Vishnu, I will see Jesus. I will play with. Sit down, sit down, sit down, sit down. Sit down, my student. Baba. You are a fucking. What's problem? Say to me. Iko, iko sadi. Nwng no, no problem. Mo bwrwi ma kua ma hamjak hamjak sai tongo, hwnkhe ani photo kwrwi wngkha tabuk. Don't worry, don't worry. Your face is a very handsome now. Baba no ale bises khayo, baba no markhe bises khayo. Doi baba. Tam baba posa rokha bagera. Chop! Shut up! Ma? Twi twi yang marsa hadi gila. Baba na harsi dano. Okay, okay, okay. Abna 3 din mwkhang phuli hwnkhe nwng khusinai.